Пайғамбарымызға деген сүйіспеншілігін поэзиямен жеткізетін Алматы қаласының иманды да ибалы жастары. Қарсы алыңыздар. Сөздің басын бисмилламен ашайын. Шабыт тұлпар мініп алға басайын. Жаратылыстың ең көркемі асылы. Пайғамбарға мадақ өлең жазайын. Мұсылманның таңға жайып түні бар. Мәулид түннің қандай ғажап сыры бар. Жеткізейін құпиясын жырыммен. Адам болса оқып мәнін ұғынар. Мәулид айы шаттық сыйлар көңілге. Мұсылманның жүзіне нұр төгілген. Болмыс нұры Алла елшісі Мұхаммед Мәулид түні келген еді өмірге. Бұл елі түнде әлем түгел мәнсіздіктен арылды. Орын алды өзгерістер жағымды. Бар ғаламның әр бөлшегі қалмастан жаратқанның мейіріне малынды. Соңғы елші екі дүние сардары Хазіреті Мұхаммедтің арманы Алла сөзін уахилерін уағыздап Мекке менен Мәдинаны шарлады. Өмір мәнін түсін алмай сенделген. Пұттастарды Құдаймен тең көрген. Адам затты тура жолға бақтап Расул Алла жаңа тыныс дем берген. Ақ қараны айыруды үйретті. Соқыр наным сенімдерді күйретті. Пайғамбардың өнегелі істерін сахабалар кейінгіге үлгетті. Хақ жолына жетелеген үмбетін, мұқтыстанған Құран һәм сүннетін, үлгілеген ислам дінін халыққа мұсылманның парызы мен міндетін. Пайғамбарға мың мадақ. Әй адамзат, жүрегіңе имандылық мекендеп, көркемдікті көкірекке бекемдеп, пайғамбарға салауат айт әр мезгіл, күнәларың кешіріліп өтелмек. Бір Алланың құдіретімен жаралған, жан тәніңді аулақ ұста харамнан, Алланы сүй, намаз оқы, зекет бер, ораза тұт, сонда өмірде болар мән. Жаратқаннан жалбаранып сұраймын, әр жүректе иман тұнсын ылайым, қасиетті қағбаға тәу етуді, мұсылманға нәсіп етші Құдайым. Әзелші, асқақ сенің құрметің. Сен жымыйсаң, жасырушы ет күмбетін. Байқайсың ба, сағынышын жас қылып. Сен аңсаумен күн кешіп жүр үмметің. Сағынбаса, айып санап бұл үсін. Жүрек тулап үдетеді дыбысын. Жер бетінде тірі жүрсе бір мүмін. Өлген жоқсың, сен де барсың тірісің. Сеземісің айналамыз кіл мүмін, Хаққа науда мақтау тұтып құлдығын. Өкініш ай, Әбу Джахил Убайлар, Әлі күнге жасап елет сұмдығын. Жалған емес, уа сұлтаным шындығым. Құрайыштың бектеріндей бағалы, Мүміндерге күн көрсеткен қаралы, Душпаның бар Әбу Ләхаб залымдай, Ақты айыптап, Қадыр тұтқан қараны. Өксігімді сенсіз қалай басалам, Қатыгездер қолдан аштық жасаған, Тайыфтықтар табылады қоғамнан, Пәптәніңе тас ататын тасадан. Бірақ, зәйіттер бар жүздеген,
tas soğdırıp tek durmayımız biz degen Mın Bilal'di, jüz Salman'di ösirdik Özün jürüp gül bitirgen izbenin Hadiş aday analar bar arılık Ayşalar bar jetelegen ər müt Ümmü gülsüm, ruhayalar ziyinepter Sargayıp jür merimindi sağınıp Aramızda Mın Abdullah, Mın Kasım İbrahim köp, endi sağınsın basın Analar bar, bölşegindey beyne bir Fatima'nın salıp jürgen sul basın Abu Bakır, Omarlar bar əli de Kızık bağan dünyanın dämine Habbatlar bar, seni süygen şıdağan Temir şoktar, basısa da tänine Men Osman dep Sipat berdim birine Dünyasın tökken Allah dinine Bala Ali dep At koydum da tebirendim Dinim, dinim degen titti enime Al alamaz Alıs benen jaqındı Kördüm jäne Halit sındı batırdı Muazdar bar Mushaptar jür şalğayda Basqa jurtqa jetkissem dep atımdı Desem dağı mahabatım, toluqtım. Jüregime öngüldüm de korktum. Seni süygen asqabıñnıñ tipti biz tırnağına tatımaymız. Sonuqtım. Közüm dilsem keletindey dıbısın. Qaq jarardai äppäq beynen tünüşin. Oa sultanım, seni süygen jandar bar. Demek sen de barsın. Әлі тірсін, артық айтсам айыбымды кеш алам, өзің ғана ең дұрысын білесің.